Dèyaq gø Gvray mòngkà kèní nøt mvcø̀n dvshatshì nø tálv́m wèìe. Mvshǿl mòngkà vgō nø mana zidòng mvshǿl íe. Kàngpè Yesu mvshøqò vzv̀ng kàgvp angli bàn BC 1446 nǿng ìdung taq Moshií Israel dvcì køp svng Ejip móng kèní Kanan móng svng vgùng yà ngà. Wedvgvp taq tvrà ramø angmaq angmùn angcèn angwv̀n vyv̀n yà ngì. Tìnúng mvshé wa tǿò we nvmukdvra dø í we tìnúng shvnvng tuq ráì nø angmaq weyv́ng dǿnké yà ngà. Ejip móng kèní Paro koqkv́m nvng cìlcèrì cìlgàrì loqsok lokgà í we 600 jv́n ní yeraq nà. Wekvt Israel vsvng rì nø gvzá svre nø vnv́n yà ngì, vkiq yà ngì. Moshi svng dvrøq nø shv̀mná shvríshì nø gvzá ngv̀n yà ngì we yv́ng lúnshìe. Yadø shv̀mná rí weí gvzá yvk we dvshàlv́m vhǿm yà ngà. Moshií mèserénøngni Yehowa Gvrayí dvdu daqòe a lòe. Moshií Gvray kaq vjú rø nò nø kà shø̀n daqì we nø nàí èlá ngò dvrv̀ng tv̀ng èhà ngò. Tìnúng mvdv̀m nà wur èhángshì, tìnúng svng vwálshì dèzá rò a lòe. Israel rì rvp nø tìnúng vwálshìá mì vdòngdòng léshì dèzá rò a lòe. Wekvt Gvrayí shø̀ nò dø Moshií wà bǿà nø angmaq tìnúng gvbà welòng taq nvmukdvra vdòngdòng léshì yà ngì. Vzv̀ngzv̀ng shø̄ lò we rvmøt tùng tvróng nø mèpvng lap svng vcílshì nø dvkøqò we lún bǿà. Angmaq nø Ejip cìlcèrì ngv̀nshàrì kèní lutshì dvzv́r yà ngà. Gvray pòngbàng ngø̀r dvgùng gø bung yà ngì we íe. Mvme ni vlé ráì ke svnàshì gùng a lò yv́ng shvnvng yv́ng tuq yà ngì. Dvrá 10 dang gø weshì gùng taq lún bǿà. Angmaq nø vyáng yaqdø̀ng rvtø̀ vrv̀m Gvray rvmøt tùngí shøl yà ngà. Welòng rvmøt tùng tvróng taq Yehowa Gvray ang lúm nø shø̄ lò we íe. Angmaq neí yv́ngshì dø nø shølshú Moshi nvng Arun svng dvzá ròe. Wemèpvng angmaq nø v́mpà køtnvm we cúnkùlwàng washì we gø màvl. Ni vrv̀m yaq vrv̀m nø tvrà di we í yà ngì. 40 nǿng døp yv̀mbv̀n tvrà wawa rvgaq círgàng døngjàm taq dí vdu yà ngì. Wedvgvp shvgùn bv̀nyú 78 tut 23, 24 ciq taq Gvrayí rvmøt rì svng dvká mò nø muqlàng bv́ngkà rì svng tánaòe. Israel vsvng rì v́mlv́m Gvrayí mana zidòng shø̀ dø dvzaqaò nø muqlàng v́mpà shvv́m yà ngà. Vrá angmaq v́mlv́m nø welòng tiqpv̀n wa mø̀í, Búngá mì 7 tut 14 ciq kèní 15 ciq taq oqà wa we shvrv́m núngpà sharì gø shvrú ngò ni kèní be høq ké dvzv́r yà ngà. Vyv̀ngcèsha, nungwàsha, dv̀ngchèsha wa we ké lún yà ngà. Yarì ké lúnshì we nø Gvrayí shø̀ nò dø mv́ngshèr we nìnà sha wa ké lúnshìe a lòe. Yoshuya 5 tut 12 ciq Israel raqmí Kanan móng taqò mvzí dvyø̀ rì v́m lún bǿà ni kèní wawa mana zidòng lòng nø laqaò dang taq vtv̀ng yà ngà we. Mana zidòng nø weni kèní màvlá mì. Pàwálv́m Kanan móng tuqá mì nø wemóng taq vl we mvzí dvyø̀ rì v́mlv́m aqlv́m rì lún bǿà rvtnø íe. Weni kèní Kanan móng taq angmaq nø shøtshú dvnglún v̀llv́m Gvrayí dvkv́m yà ngà. Mana wakà nø pà í ráì wakà íe wae. Angmaqí gø kadø tǿlv́m, kadø shø̀nlv́m gø mvsháò rvtø̀ taq í rvtnø Búngá mì 16 tut 15 ciq 30 ciq mana zidòng nø ang bø̀ng tǿ mvsháò rvtnø pà í we gø mvsháò, dèni dèyaq høq mvsháò wae, mvsháshì. Zidòng welòng nø gvzá gvm nø mvløm we tiqpv̀n í yà ngì. Kwátìí mat bǿò dø zø̀ nø kí we muk zidòng tiqpv̀n zí yà ngà. Wervtnø mvsháò we rvtnø pà í ráì wa we, mana wa we zidòng nø Gvrayí sháng vrv̀m tiqni nø tiqni, tiqyaq nø tiqyaq dvpvt luqtv̀m dø zøtnv́m lún dvzá rò nø muqlàng kèní laa yà ngà wae. Búngá mì 16 tut 42 6ciq taq 6 ni wani taq nø angmaqí tǿv́m lún bǿà dv́ngte v́mlv́m dvgǿshì ke ni vrv̀m tǿv́m lú nò rì mvdv̀m tiq gvtvp mvzv́n tǿv́m dvzv́r yà ngà. Pàwálv́m wani 6 ni høq shaq wa bv̀nlì wá ràe, vdè v́mlv́m dvzøpv́m ràe, tǿv́m lúnshìe wa we dvkv́mkà vl yà ngì. Kàngpè nárni 7 ni wani taq nø angmaq tǿv́m mvdaq wa rvtnø 6 ni taqø angmaq zóngdap vdòng kèní 7 ni wani taq nø zóngdap kèní gø vtv́nglap svng lé mvlúnshì. 7 ni wani taq nø zidòng mvlaò wae. Tiqmaq nø Yehowa Gvray kà mvtā nø mvzv́n zøtnv̄m nø gà lò kvt nø bøp nø pùshøng vngà nø ciqshal wawaí dvzá rò we vl yà ngì. Moshi Gvray kà svng shvngø tnò laq mò kà mvcv̀n mvtā rvt íe. Búngá mì 16 tut 4 ciq kèní 35 ciq vdóng taq rø lúnshìe. Vrá mana zidòng svng yaqdø̀ng høq gv́lv́m mvdaq a lòe. Yadø a lò we nø angmaq kà tā mvtā we svng vlø tnò lòng gø íe. Vrá angmaq Gvrayí dvkv́mkà svng kv́mnøt vl màvl gø vlø tnò we í yà ngì. Iwe kà tā we nvng kv́mnøt vl màvl vlø tnò lòng ní taq angmaq mvjòr yv̀ng cǿm yà ngì we yv́ngshìe. Búngá mì 16 tut 19 ciq kèní 30 ciq vdòng taq rø lú nìe. Nøngmaq gø welòng dø Gvray kà tā we mvtā we taq cǿm we vsvng wáshì mvdaq wa lòng íe. Vrá Gvrayí dvká mò dø Moshií nø Arun svng chúng tiqchv̀ng taq mana muk zidòng zá ngò nø gv̀l yà ngà. Yalòng nø rvgaq mvgùng cérgàng móng taq Gvrayí kadø shàv́m yà ngà we shálv́m mvshv́lpvrá gà lò we íe. Mèpvng nø kàgvp shøpdip taq Arunò dvrv̀ng gø Moshi dvrá 10 dang vrūò we lóngkø̀m ní gø mana zidòng gø gv̀l yà ngà. Búngá mì 16 tut 31 nvng 35, Hebru 9 tut 4 ciq taq rø lú nìe. Israel dvcì kaq angmaq lvpat taq góngsha dvpvt shàá mò we wa mvtaq shanshér pvlàcè tvrà taq Gvray nvng vzø̀m we kaq svng mana zidòng kèní dvta nò nø shvngø tnò we íe. Vsvng rì bál long kvt mana zidòng í nøtshǿm dvzv́r yà ngà dø dèní nøngmaq ràì bá lì we shanshér pvlàcè tvrà nøt mvcø̀n nø kàngpè Yesuí dvgøma daq we svng dvta nò we íe. Yohan 6 tut 48 ciq kèní 51 ciq, Dvtan 2 tut 17 ciq taq nøngmaqí rø lú nìe. Wervtnø gønshaq angmaq svng nø mana zidòng shàá mò nø cúnshì yà ngì dø dèní rvcv́ngcèrì kaq nø gønshaq zidòng í we kàngpè mòngkà í nøngmaq cúnshì lún dèzá rì we íe wa lòng dvdv̀m laq rǿ nì pàmvrà.